أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقد عرفت مما سبق في بيان الدنيا ومن سيرة الأنبياء والأولياء أن حد الدنيا كل ما أظلته الخضراء وأقلته الغبراء، إلا ما كان لله عز وجل من ذلك. وضد الدنيا الآخرة، وهو كل ما أريد به الله تعالى مما يؤخذ بقدر الضرورة من الدنيا لأجل قوة طاعة الله، وذلك ليس من الدنيا. Dan sungguh engkau ketahui daripada barang yang telah terdahulu ia pada penjelasan dunia, dan daripada perjalanan para anbiya dan para aulia, bahwa sungguh batas dunia adalah tiap-tiap barang yang menaungi akannya oleh langit yang hijau, وأقلته الغبراء, dan yang menanggung akannya oleh bumi yang berdebu, kecuali barang-barang yang ada ia bagi Allah Azza wa Jalla daripada demikian. Dari penjelasan nyang ka likot bisa disimpulkan tentang penjelasan dunia. Dari takalon biografi, pola udeb para anbiya dan para aulia, hinan tateupeue peue bahwa batas dunia adalah peue nyang dilindong iyup langét dan di ateueh bumoe, selain sesuatu yang lillah. Peue mantong nyang teujadi iyup langét dan bumoe nyoe nyang kon untuk mencari ridha Allah dan mencari fahla bagi Allah, nyan kheueh nyang geumaksud deungon dunia. Walaupun nyang dunia nyan na nyang haram, na nyang halal. وضد الدنيا الآخرة, dan lawan dunia adalah akhirat. Teuh akhirat, وهو كل ما أريد به الله تعالى مما يؤخذ بقدر الضرورة من الدنيا. Lawan dunia akhirat. Teuh akhirat adalah setiap barang yang dikehendakkan dengannya akan Allah Ta'ala, daripada barang-barang yang diambilkan dengan kadar darurah daripada dunia, لأجل قوة طاعة الله, bagi karena kekuatan untuk taat kepada Allah. وذلك ليس من الدنيا, dan demikian tiada ia daripada dunia. Apapun yang takasat untuk mencari ridha Allah atau fahla bak Allah dari sesuatu yang tacok sekedar hajat dari dunia nyoe untuk mendapat kekuatan taat Allah, nyan kon dari dunia. Jadi, meunyoe orientasi jih untuk agama, nyang mandum nyan untuk taat kepada Allah, untuk keperluan-keperluan nyan, nyan kon donya, nyan jeuet keu akhirat. Dalam arti meunoe laju, meunyoe kon karena untuk menunjang kebaikan-kebaikan akhirat, dalam rangka tamita fahla, dalam rangka tamita ridha Allah, sungguh hana tapeunteng gata nyan, hana tausaha gata nyan. Nyan atra nyan ka jeuet keu akhirat. ويتبين هذا بمثال. Dan jelaslah ini dengan umpama, وهو أن الحاج إذا حلف أنه في طريق الحج لا يشتغل بغير الحج، بل يتجرد له، ثم اشتغل بحفظ الزاد وعلف الجمل وخرز الراوية وكل ما لا بد للحاج منه، لم يحنث في يمينه، ولم يكن مشغولا بغير الحج. Dan jelaslah ini dengan umpama, dan dianya bahsungguh orang yang naik haji, apabila bersumpah ia bahsungguhnya pada jalan haji, tidak berbimbang ia dengan selain haji, tetapi bersunyi-sunyi ia semata-mata untuk haji. Kemudian, menyibuki ia dengan memelihara perbekalan dan memberi makan keledai dan menjahit tempat isi air, dan setiap apa saja yang tidak boleh tidak bagi haji daripadanya, niscaya tidak terkena ia pada sumpahnya, dan tidak ada ia itu yang disibukkan dengan selain haji. Ha, geuumpamakan, ureuëng jak ék haji geumeusumpah, "Nyoe demi Allah, lôn han lôn peusibuk droe lôn deungon urusan nyang kon urusan haji. Nyang hana beukaitan ngon haji, han lôn peusibuk droe lôn." Cuman dudoe inan geujaga peubeukalan, geukawai peubeukalan, geupeubeureh peubeukalan, geubi eumpeuen dabbah, geutampai boco-boco teumpat boh ié. Peue mantong nyang beukaitan ngon keupeuntengan haji, nyan gobnyan hana geukira meulanggar sumpah. Kareuna nyan buet gobnyan mantong geukheun buet, kareuna beukaitan mandum ngon keupeuntengan haji. Ha, jadi peue keupeuntengan jih? Meunan lah, peue nyang tanyoe lakukan lam donya, peue keupeuntengan jih? Meunyoe keupeuntengan jih hana beukaitan ngon akhirat, ngon amal nyang beupahla, hana beukaitan deungon sesuatu nyang meudapat rida Allah, nyan ka donya. Tapi seulama jih beukaitan untuk tujuan rida Allah, nyan ka jeuet keu akhirat. Fakadzalikal badan markabun nafsi taqta'u bihi musafatal umri. Fata'ahudul badan bima tabqa bihi quwwatuhu ala suluki tariqi bil ilmi wal amal huwa minal akhirah la minad dunya. Maka demikian lagi badan itu kendaraan jiwa, kendaraan nafsu yang memotong ia dengannya akan musafah umur. Maka memelihara badan dengan barang-barang yang ipeukekal ia dengannya barang akan kekuatannya badan di atas menjalani jalan dengan ilmu dan amal, dianya daripada akhirah, tidak daripada dunia. Ha. Na lom badan tanyoe, su tauroh badan. Ha, roh dalam arti tajaga kesehatan badan, tajaga kekuatan badan teuh. Nyang tujuan jih supaya beutôi-beutôi geutanyoe kuat dan sehat untuk mampu tahasilkan ilmu dan amal nyang tujuan untuk akhirat. Nyan buet uroh badan nyan, nyan keu donya nyan, keu akhirat. Jadi peue tujuan nyoe? Ya, tujuan tanyoe talakukan ata nyan untuk memperkuat amal akhirat, nyan mandum jeuet keu akhirat. Karena pakon? Jih menjadi sumber kekuatan untuk kebaikan-kebaikan nyang neupeurintah lé Allah. Toh kebaikan nyang neupeurintah lé Allah? Mita rida Allah, mita fahla Allah lewat bermacam amalan-amalan nyang neuyue lé Allah. Nyan ka jeuet keu akhirat teuh. Jadi nyoe geutanyoe beutôi-beutôi udeb geutanyoe untuk tajalani akhirat. Lagée nyan konsep jih. Nyang hana berkaitan dengan untuk kekuatan kepentingan akhirat, hana talakukan. Talakukan lé geutanyoe untuk sesuatu yang memperkuat pencapaian hasil akhirat. Nyan ka jeuet keu akhirat. Tanyoe na harta tanyoe. Ngon harta tanyoe untuk kekuatan agama. Tanyoe na teunaga, ngon teunaga geutanyoe untuk kekuatan agama. Nyang tapeubuet nyan mandum-mandum untuk mita rida Allah dan mita fahla Allah. Phom man? Jeuet man meunan? Cocok? Ya, ya. Hai, seubeuna jih tujuan tanyoe beuet nyan. Man dudoe jih tapike beuhabéh-habéh. Tapike, tareunungi beuhabéh-habéh. Tapakek iéleumé. Man meunyoe geutanyoe, meunyoe han seb peungalaman, tapatéh mantong peue nyang geupeugah lam kitab, peue nyang geupeugah lé ulama, nyan ka beutôi. Ha, meunyoe biet taneuk cuba lagée laén, nyan salah. Na'am, idza qasada talazzuzal badan wa tana'umahu bi syai'in min hadzihil asbab, kana munharifan anil akhirah. Biet simeunan apabila dikasad akan talazzuz badan, mendapat nikmat badan, wa tana'umihi, untuk menikmat-nikmatnya badan, dengan sesuatu daripada ini asbab, ada ia itu berpaling daripada akhirat. Wa yukhsya ala qalbihil qaswah, dan ditakutkan di atas hatinya akan keras. Bunoe miseue jih, nyoe tapajoh bu, mangat teuga teuh. Keupeue teunaga nyan? Untuk tapeubuet ibadat, untuk tamita iéleumé. Nyan pajoh bu nyan ka jeuet keu ibadat. Tapi watée takasat untuk nikmati, nyan ka jeuet keu donya. Untuk mita keuseunangan, untuk meunikmat, nyan ka beurubah ka jeuet keu donya, hana pahala lé. Man nyoe untuk tujuan keudeh, nyan na pahala. Nikmat, akhé na keudroe. Jadi, meunyoe tamita akhirat, akhirat na, donya otomatis na. Tapi orientasi até tanyoe ho. Maka, nyan hinan peureulée mujahadah ilée phon. Payah theun phét ilée. Keupeue? Beumampu taarahkan geutanyoe untuk theun phét hana orientasi meuseunang-seunang. Seunang geutanyoe bak phét nyan adalah bak meudapat ridha Allah dan pahala bak Allah. Meunyoe keunan orientasi, tanyoe hana peuduli keupada keuseunangan dunia, nyan ka akhirat. Meunyoe geutanyoe mantong peuduli keuseunangan dunia, susah teuh keu hana seunang, leupah galak keu seunang. Nyan na mantong lam até, meunyoe mantong na lam até, lam até tanyoe galak that beuseunang donya. Susah teuh meunyoe susah do, hana galak keu seunang akhirat, hana susah keu susah akhirat, nyan mantong beubahaya. Nyan insya Allah jadi peunyebab udeb susah di donya dan akhirat. Donya nyoe han jeuet lagée tanyoe atô. Mandum ureuëng peureulée keu seunang. Nafsu, bawaan nafsu, mandum hawa keu seunang. Hawa keu nikmat, mandum. Kôb yö keu susah. Tapi rab mandum susah teuh. Nyoe. Nyang meunan. Oh, datang nyang susah uthai, susah uthai. Susah leubeh-leubeh. Hawa keu seunang. Tapi meureumpok susah. Nyang meunan. Dudoe peue cok keusimpulan. Donya nyoe keu lagée heuet geutanyoe. Meunyoe lagée heuet geutanyoe, mandum ureuëng paih, mandum lagée heuet droe. Teuma inoe tanyong nyoe, na siap keu lagée heuet nyoe? Siap. Teuh keu lagée heuet, hai susah. Han sesuai lagée nyang tainginkan nyoe. Pajan baru siap ata nyan? Di saat tapakée keuhidupan dunia nyoe untuk keupeuntengan akhirat. Nyan bagaimanapun dunia, tanyoe meunjadi manusia nyang kuat dan tangguh. Tapi meunyoe ingin dunia irok bahwa aku beumusti meunoe, beumusti meudeh, silakan laju. Pih dunia teutap lagée takdir Allah. Teutap han mubah donya nyoe lagée heuet geutanyoe. Hah? Tanoh nyan seugeuneuek teukeudi lé Allah, keumeuh-meuh, meunyoe geuteukeudi lé Allah teutap tanoh-tanoh, kon lagée hawa geutanyoe. Na reuncana hana patéh? Nyang ka beulikot nyoe meunan? Nyang ka beulikot. Nyoe kan? Lôn ta-eu. Nyoe kan? Ukeue kan nyan cit. Eh? Karena memang dunia nyoe kon syurga. Darul mihan. Negeri cobaan. Ék jaweueb cobaan, silakan udeb lam donya. Han ék sanggob jaweueb cobaan, silakan hancur. Cara jaweueb jih peue? Nyan keuh lagée geupeugah lam agama. Bit salah, bit meumasalah. Na reuncana hana patéh neuk tes-tes laju, tapi han pat taulang lé. Jijeuet taulang lom nyoe singoh hana peue watée udeb kali keudua tapeupah lom pat nyang salah-salah. Hana udeb kali keudua hana. Dan watée di saat geutanyoe orientasi mita-mita keuseunangan dunia kiban nyang mangat bak nafsu tapeulaku, peue keuho nyang jigrak lé nafsu keunan tapeulaku, nyan wa yukhsya ala qalbihil qaswah. Dan ditakutkan di atas hatinya keras, gadôh keuinsafan, gadôh keusadaran, han sanggup berbuat keubaikan. Tadapati diri teuh, atra nyan, keu dosa hana susah, keu pahala hana galak, até kreueh, nyan sumber dan modal untuk berbahaya masa depan. Sabab kiban neuk peuubat até kreueh? Ubat jih ngon keusadaran, bak até kreueh hana keusadaran. Ubat jih beuinsaf, bak até nyang kreueh hana insaf. Até kreueh nyoe persis lagée ureuëng pungo. Han mampu ureuëng pungo nyoe geupeuubat droe keudroe. Sulit ureuëng pungo nyoe ék geuterapi peuubat droe keudroe. Meunan cit até nyang kreueh. Keucuali na ureuëng laén nyang mampu, selain daripada taufik dan hidayah Allah. Payah beu-beu ureuëng laén beuna mursyid, beuna soe kawal. Meuhan reuloh aju-aju. Watée ka kreueh até, ka bahaya. Keujeuet payah meudoa bak Allah, "Ya Allah, neulindungi kamoe bék sampai kreueh até." Sabab watée até ka kreueh keu dosa hana yo, keu fahla hana galak, keu neuraka hana yo, keu syeuruga hana galak, keu akhirat hana teuingat, hana meunyeusal di ateueh keusalahan, han teutarék keupada keubaikan, seumangat gadôh, keuinsafan gadôh, nyan kuto até. Pakon kuto até? Salah satu peunyebab jih orientasi udeb nyoe cari keuseunangan dunia, teumakot untuk susah dunia. Qala Tanafusi, berkatalah Tanafusi, "Kuntu ala babi Bani Syaibah fil Masjidil Haram sab'ata ayyam tawiyan, fasami'tu fil lailati tsaminah munadiyan, wa ana bainal yaqzah wan naum, ala man akhadha minad dunya aktsara mimma yahtaju ilaihi, a'mallahu aina qalbihi." Berkatalah Tanafusi, "Adalah aku di atas pintu Bani Syaibah pada Masjidil Haram, sab'ata ayyam, 7 hari. Tawiyan, hakana aku itu yang melipat diri." Maksud melipat diri hana pajoh sapeue. Teundeuk dan melipat diri di atas lapar. Maka aku dengar pada malam yang kedelapan akan orang yang memanggil, dan aku di antara jaga dan tidur. Ha. Jadi gobnyan 7 uroe hinan geuiktikaf bak Masjidil Haram, bak pintoe Bani Syaibah. Hana pajoh sapeue, 7 uroe. Geuteundeuk. Watée uroe nyang keulapan, antara teungeut ngon jaga geuh, trok ureuëng nyang meuhôi gobnyan. Geuteungeut pih kon. Hai takheun teungeut geuthée mantong keu situasi. Hah? Takheun jaga, memang teungoh geupet. Hana tasadar geuh. Teungoh antara teungeut ngon jaga gobnyan, trok ureuëng meuhôi. Ala, adakah tidak, siapa yang mengambil daripada dunia lebih banyak daripada barang yang berhajat kepadanya, niscaya membutakan oleh Allah akan mata hatinya. Ha, ureuëng cok donya, kejar donya leubeh daripada hajat, nyoe neupeubuta mata ha. Maka dewa pakon kreueh até teuh. Pakon meunoe, pakon meudeh. Dum sabab kreueh até bak geutanyoe. Tiep saat na sabab kreueh ha. Ibadat pih beu teuh. Meuratéb pih beu teuh. Ka? Nyang jeuet keu leumoh até, nyang jeuet kreueh até leupah jimat. Maka ini penjelasan hakikat dunia pada hakmu. Jadi likot nyang ubé kana likot dari phon sampai trok keunoe, nyan geujelaskan tentang peue donya nyan. Nah, jadi semoga ka jeulaih nyang geukheun donya. Hanjeuet taponis ata nyang rupa akhirat pasti akhirat. Hanjeuet taponis ata rupa dunia meusti dunia. Sabab na rahasia jih, yaitu bak kasad dan niat. Peue watée geutanyoe taibadat ka teuntée akhirat, rupa jih ka pasti akhirat. Tapi apabila taibadat nyan kon ikhlas karena Allah, untuk donya, hana meu'oh ngon manusia, untuk keupeuntengan-keupeuntengan donya, nyan donya nyan, walaupun rupa jih akhirat. Tajak u blang, tameukat, tapi hinan talakukan amar ma'ruf nahi mungkar, hana talakukan keumungkaran-keumungkaran, tapeutheun droe teuh, han talakukan keumungkaran. Óh lheueh nyan hasé dari nyan tujuan geutanyoe untuk tapeubuet keubaikan nyang neupeurintah lé Allah. Hi donya, tapi ka jeuet keu akhirat. Ha, ka jeuet neupeugah lé Nabi, "At-taqwa hahuna," takwa di sini. Peue tujuan nyoe? Cuman deuh nyoe ngon kon tujuan nyan bak geujala, ha? Bak tanda-tanda. Barô deuh tanda nyan ngon iéleumé. Meunyoe hana iéleumé han deuh. Jangankan bak gob, bak droe tapi han deuh. Peue ikhlas, peue kon, peue akhirat, peue donya. Nyang keujeuet hebat that agama ureuëng jameun masa generasi awal Islam, karena peue nyang geupeubuet lé gobnyan mandum-mandum menjadi kekuatan Islam. Hebat. Mita rezeki, bana rezeki untuk kekuatan Islam. Kon untuk meuseunang-seunang droe, kon untuk penampilan droe, tapi mandum bermanfaat dalam aktivitas buet-buet nyang memperkuat Islam. Na péng untuk memperkuat ilmu, memperkuat amal Islam, memperkuat kekuatan agama. Ngon nyan tapeuleueh seumeujid, ngon nyan tapeuleueh teumpat mita iéleumé, ngon nyan tapeuseumpurna untuk keugiatan-keugiatan untuk agama. Jadi lagée nyan, watée ka orientasi nyan ubena mandum, nyang na teunaga pakai teunaga untuk agama, nyang na pikeran pakai pikeran untuk agama, nyang na harta pakai harta untuk agama, nyang na keukuasaan dan wibawa pakai keukuasaan dan wibawa untuk agama. Kong teuk agama nyoe. Di saat atra nyan geupakai untuk agama nyang neupeurintah lé Allah, maka ka jeuet keu ibadat dan keu akhirat nyan. Teutapi meunyoe kon lagée nyan, nyan dunia nyang akan ditinggalkan, malah dunia nyang akan menghancurkan akhirat. Nyoe nyang bahaya. Dan atra nyan barô ék pabila geutanyoe ék talawan nafsu. Nafsu teutap arah jih han item keunan. Teutap arah jih u laén. Tapreh jih meubalek keudroe, nyan hana. Tapreh ibalek geutanyoe. Balek jih nyan hana. Jadi, inti nyang tanyoe peureulée tabeuet, supaya beumeureumpok keusimpulan lam taudeb nyoe. Bék tanyoe ka tabeuet, tapi pikeran lagée ureuëng hana beuet. Keu lheueh nyan mantong peubeutôi ata salah, nyan meutamah salah lom. Peutama ka tateupeue ilée nyoe ka salah, akui salah. Óh lheueh nyan, di saat han ék nyang beutôi, tateupeue droe teuh ka salah. Cuman tameudoá sabe bak Allah, beuneubi taufik dan hidayah. Memang seudeh that tanyoe pabila geutanyoe su'ul khatimah. Hana jeuet teuneulheueh kareuna orientasi udeb han u keubaikan nyang membawa manfaat u akhirat. Peue lom donya lawét nyoe. Ha, donya lawét nyoe gampang teugoda, gampang teusesat, teuho nyang tajak. Santeut lagée geutanyoe cit, malah leubeh bak geutanyoe. Soe nyang peutunyok geutanyoe, soe nyang membuat baik geutanyoe? Sulit. Nyan taduek hinoe dayah, nyan hanya sekedar minimal sagai ketimbang i luwa. Tu leubeh seulamat teuh. Cuman adak hinoe lam dayah, kon trok keu mandum nyang reuloh-reuloh cit. Ya? Maka na siat tareuloh. Item gét-gét lom, ka jeuet keu contoh di lam dayah. Nyang beusteril that hék. Tapi keutimbang-keutimbang ka keuh nyan nyang paleng steril, eh? Untuk ta'uzlah droe, taisolasi droe, teumpat peunyelamatan. Bék sampai terkontaminasi, hancur. Bayanu haqiqatid dunya fi nafsiha wa asygaliha, allati istaghraqat himamul khalqi hatta ansathum anfusahum wa khaliqahum wa masdarahum wa mauridahum. Ini penjelasan hakikat dunia pada dirinya dan segala kesibukan-kesibukannya dunia allati yang menenggelamkan segala himmah makhluk, hatta ansathum anfusahum, sehingga melupakan ia dunia akan mereka itu, akan diri-diri mereka itu, dan akan pencipta mereka itu, dan akan sumber kehadiran mereka itu, wa mauridahum, dan tempat kembali mereka itu. Ha, nyoe geuneuk jelaskan teuntang hal dunia, teuntang hakikat dunia dan bermacam aktivitas dan kesibukan-kesibukan nyang na lam dunia nyang membuat makhluk nyoe berorientasi hanya keu dunia saya-saya lawlée. Sehingga tuwoe keu naseb masa depan droe, hana teuingat untuk peuseulamat peubahgia droe seulama-lama. Tuwoe keu Allah pencipta dunia dan pencipta makhluk. Tuwoe pat dasar nyoe, ho meunuju sampai tuwoe. Nyoe nyang geuneuk bahas ukeue, pakon sampai meunan keujadian nyang membuat manusia nyang meusti diingat tuwoe. Tuwoe peuseulamat naseb droe. Tuwoe peubahgia droe untuk seulamanya. Tuwoe keu pencipta dunia dan droe makhluk. Ha, nyan nyang geuneuk jelaskan ukeue nyoe. Pakon geujeuet sampai rhot meunan? Ha? Tuwoe persoalan inti. Nyan geuneuk bicarakan ukeue. Di lam dunia nyoe, dak keunan wék, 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 wék. Beureumu maté plum geude. Ka u polong, u polong. Tuwoe peue sabab? Pakon membuat manusia lupa penciptanya, lupa akhiratnya, lupa dasar, lupa diri? Ha? Ha, sehingga bak peuseulamat droe tuwoe hana teuingat. Nyoe payah tapeuseulamat droe, kiban cara bék jeuet keu asoe neuraka. Nyan-nyan tuwoe. Nyang na teuingat eumpeuen sia-sia. Mita-mita eumpeuen. Ya, bak mita eumpeuen nyan meurumpok neuraka, meurumpok dosa, bak mita eumpeuen nyan tinggai ibadat. Ha, ya, keu bak ya mita-mita nyan, atau peunampilan. Bahaya tanyoe peunampilan, mita-mita peunampilan keureupông maté. Hana sapeue pih. Tuwoe mandum. Pakon keu jeuet tuwoe? Ha? Peue seubab tuwoe? Nyang jeulaih, seubab jih meunoe bak tauroh donya. Ha? Di saat tanyoe target orientasi keuseunangan-keuseunangan, maka hinanlah sibok teuh. Sibok até seumiké, sibok tuboh beugerak, sehingga han mampu geutanyoe sukses menyelamatkan diri untuk bahagia selama-lamanya dan beuseulamat dari neuraka. Padahai tujuan inti nyan, bak tamita amphon meurumpok dosa, tameukat, tapeungeut gob, tailanya gob, tamanipulasi, khianat dan sebagai jih. Ha, kiban dosa sulet, kiban dosa seumeungeut, kiban dosa khianat, kiban dosa-dosa nyan bak mita rezeki. Dudoe rezeki nyang tamita hana teuntée meurumpok. Óh lheueh nyan lheueh tateugeudi bit meurumpok, habéh. Oh, habéh hinoe tapajoh, habéh ngon maté, teuma ka maté ka tinggai donya, maka habéh cit. Ka mandum habéh. Adapun dosa-dosa jih tinggai. Rezeki habéh, dosa tinggai. Hana rugoe. Nyoe keuh hana gadôh keusadaran-keusadaran nyoe. Nyoe nyang keuneuk jelaskan ukeue teuk. Hakikat donya, droe donya nyoe, keusibukan-keusibukan jih nyang meunenggelamkan himmah makhluk. Artinya seumangat makhluk untuk peuseulamat akhirat, peusukses droe beujeuet keu peunghuni syurga, seumangat untuk beukorban apapun asai seulamat dari neuraka, teunggelam seumangat nyan, padam seumangat nyan. Peue seubab? Pakiban cara dunia nyoe membuat padam seumangat untuk menyelamatkan diri, untuk membahagiakan abadi? Ha, hasil geukaji-kaji keuneuk peugah bak tanyoe. Seubeuna jih meunyo takaji keudroe tareumpok cit. Ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab.